Շել Սիլվերսթինի «Նուիրող ծառը»։ Ժամանակին ծառ մը կար։ Եւ ան մանչուկ մը կը սիրէր։ Եւ ամէն օր մանչուկը կու գար եւ անոր տերեւները կը հաւաքէր։ Անոնցմով թագեր կը շինէր ու անտառին թագաւորը կը ձեւանար։ Ան ծառին բունը կը մագլցէր եւ անոր ճիւղերէն կ'օրօրուէր եւ խնձորները կ'ուտէր եւ միասին պահուըտուք կը խաղային։ Եւ երբ կը յոգնէր, կը քնանար ծառին շուքին տակը։ Եւ մանչուկը ծառը կը սիրէր շատ ու շատ։ Եւ ծառը ուրախ էր։ Սակայն ժամանակը անցաւ եւ մանչուկն ալ մեծցաւ։ Եւ ծառն ալ յաճախ մինակ մնաց։ Յետոյ օր մըն ալ տղան ծառին մօտ եկաւ եւ ծառը ըսաւ. «Եկուր, մանչուկ, եկուր եւ մագլցիր բունիս վրան եւ օրօրուիր ճիւղերէս։ Կեր խնձորներս եւ խաղցիր շուքիս տակ ու ուրախացիր»։ «Ես մեծցած եմ մագլցելու ու խաղալու համար», ըսաւ տղան։ «Ես ապրանքներ կ'ուզեմ գնել ու հաճոյք ստանալ։ Դրամ կ'ուզեմ, կրնա՞ս դրամ տալ ինծի»։ «Ներող եղիր», ըսաւ ծառը, «բայց ես դրամ չունիմ, ես միայն տերեւներ ու խնձորներ ունիմ։ Առ խնձորներս եւ զանոնք ծախէ քաղաքի մէջ եւ դրամ պիտի ունենաս ու պիտի ուրախանաս»։ Եւ ուրեմն տղան մագլցեցաւ ծառին վրան, հաւաքեց անոր խնձորները ու հետը տարաւ։ Եւ ծառը ուրախ էր։ Բայց տղան չերեւցաւ երկար ժամանակ, եւ ծառը տխուր էր։ Եւ օր մըն ալ տղան վերադարձաւ, եւ ծառը հրճուանքով դողդղաց եւ ըսաւ. «Եկուր, մանչուկ, մագլցիր բունիս վրան եւ օրօրուիր ճիւղերէս ու ուրախացիր»։ «Ես բազմազբաղ եմ ծառ մագլցելու համար», ըսաւ տղան։ «Տուն կ'ուզեմ, որ զիս տաք պահէ», ըսաւ ան։ «Կին ու զաւակներ կ'ուզեմ եւ ուրեմն տունի պէտք ունիմ։ Կրնա՞ս ինծի տուն մը տալ»։ «Ես տուն չունիմ», ըսաւ ծառը, «անտառն է իմ տունս, բայց կրնաս ճիւղերս կտրել ու տուն կառուցել անոնցմով, եւ այդ ընելով պիտի ուրախանաս»։ Եւ ուրեմն տղան ծառին ճիւղերը կտրելով, շալկեց զանոնք, տարաւ եւ կառուցեց իր տունը։ Եւ ծառը ուրախ էր։ Բայց տղան երկար ժամանակ հեռու մնաց ու չվերադարձաւ ծառին մօտ։ Եւ երբ վերադարձաւ, ծառը շատ ուրախացաւ ու հազիւ կրնար խօսիլ ու ան փսփսաց. «Եկուր, մանչուկ, եկուր ու խաղցիր»։ «Արդէն ծեր ու տխուր եմ խաղալու համար», ըսաւ տղան։ «Նաւի կարիքը ունիմ, որ զիս այստեղէն հեռուները տանի։ Կրնա՞ս ինծի նաւ մը տալ»։ «Կտրէ բունս եւ նաւ մը շինէ անով», ըսաւ ծառը։ «Կրնաս նաւարկել հեռուները ու ուրախ ըլլալ»։ Ուրեմն տղան կտրեց անոր բունը, անով նաւ մը շինեց ու նաւարկեց հեռուները։ Եւ ծառը ուրախ էր, բայց ոչ իրապէս։ Երկար ժամանակէ ետք տղան վերադարձաւ։ «Ներող եղիր, մանչուկ», ըսաւ ծառը, «բայց ոչ մէկ բան մնացած է, որ քեզի տամ։ Խնձորներ չունիմ»։ «Ակռաներս տկար են խնձորներ ուտելու համար», ըսաւ տղան։ «Ճիւղեր չունիմ», ըսաւ ծառը, «որ անոնց վրան օրօրուիս»։ «Այլեւս ծերացած եմ օրօրուելու համար», ըսաւ տղան։ «Բունս չկայ», ըսաւ ծառը, «որ վրան մագլցիս»։ «Շատ յոգնած եմ մագլցելու համար», ըսաւ տղան։ Ներող եղիր, հառաչեց ծառը, կը յուսայի, որ կարենայի բան մը տալ քեզի, բայց բան մը չունիմ։ Ես ծեր կոճղ մըն եմ, ներող եղիր։ Շատ բան չեմ ուզեր, ըսաւ տղան, միայն հանդարտ տեղ մը, ուր կարենամ նստիլ ու հանգչիլ, որտեւ շատ յոգնած եմ։ Լաւ, ըսաւ ծառը կրցածին չափ ինքզինք շտկելով, լաւ, ծեր կոճղ մը լաւ տեղ մըն է նստելու, հանգստանալու համար։ Եկուր, մանչուկ, նստիր, նստիր ու հանգչիր։ Եւ տղան նստաւ։ Եւ ծառը ուրախ էր։ Վերջ։